dee ni kɛn kulɛ wä tɔt a guicɛ. Guic ti̱ti̱ ala rɛy wi̱c Khartoum kɛɛliw. Mini guic. Jɛn guɔ tuɔɔk ko̱r thi̱n ɛn mi kärɔa nɔ. Dee gɔɔydɛ a pek kä dee ni kä ro̱diɛn a ci bek kä civilian kiɛn dee kɔn tin la civilian. Nɔmɔ derɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ, by the way. Nɔmɔ ti̱ti̱ kɛn diaal. Ɛ wä kä ti̱ti̱, ɛ wä ni kä ti̱ti̱ kɛn diaal. Nɔmɔ bɛcɛ, nɔmɔ bɛcɛ ɛlɔ̱ŋ.